Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Bunyir, arjeuq arca nar Byaevtser. Ngar yaerdawq khawqnymr jawr, yaerbof nyiq khof jawrluf ma. Iqnan ngar sarkir khamq lar-eu garkawv nar, Miqyaer ngaq-anr guv jeq-aer nae bi ghaqler nyani laer sarkir khamq lar ma-awr. Ngar dzeurlaf ngae bi nuiq jawr ngae tiqjawr ngaq-euq nuima lafkhoer guv jeq-anr mya. Aerkhawf tiqnan sar-aer tiqnan Miqyaer ngaq nae jawr nae, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf mirnae ngar buq-ir nya ma-awr. Khoernav maqsher ngar nymr khanqlanr jeq nar pi sawq-anr par jawrlar. Ngar aqyuif-awq par ya yuif naeq laer ngaq nuima lafkhoer mae. Guv jeq jav mir-a aer beu. Aerkhawf ngar Miqyaer-anr mae dawqpaeq taq-awr nae, Miqyaer-anr mae ngaq-anr mae bi sheuqghae naeqlaf-euq mirnae ngar Miqyaer mae guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae ngar irkanr jawr paw-awr mae ghaq bifnaeq mawf nar, jaceuq deuvma ghoeq shir tif deuv yaf ngaq. Nawr guvlar paq-aer ghae-eu jeq-anr maqya guv-awr, narghanr paw khawf kavmyaq bawdov lef-eu maqya guv-a. Teumirnae ngar nawqha mae ghaq bifnaeq mawf nar, nawqha aqjeq artiv-anr guv jeq jawrluf maqaer, nawqha Miqyaer mae dawqpaeq taq-awr nae Miqyaer bi sheuqghae nar, Miqyaer mae jaceuq-awr guiqlanq huiqma.